Emang dasar mana anak sekarang kalau dibilangin kerjaannya pada main game mulu saban hari, kagak pada inget makan, kagak inget minum, boro-boro dia pada mikirin ibadah, kagak pada ibadah, jadi pada main game mulu. Gua mah heran banget, gimana suruh perang ntar kalau kita dibom, ya kan? Malah pada main game. Lah kalau bom jatuh dia kagak pada tahu, ya kan? Wah, gua mah ngomongnya bener, gua mah nasihatin lu bener, Tong. Tinggalin itu game, Tong. Kalau main mah seada-adanya aja waktu luang. Lah kita mau makan nih main game, dia mau berak main game. Lah coba itu. Apaan kalau bilangan lu mah bener, gua mah nasihatin lu bener, Tong, biar lu berguna jadi anak muda. Ilah loh, kalau nongkrong mah kita berbagi cerita, berbagi nasihat tuh, kita tuh kudu begitu. Jangan pada main game mulu, kerjaan di otak pada game mulu. Lah kalau negara lain nyerang bisa meleduk, mana kagak bisa nangkis. Lu mau kerjaan pada main game mulu. Lu kelepet kan gua yang ngomongnya, yang paling susah mah dibilangin, dasar bisa daglok lu. Au! Pok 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 pok.